Oke, hingga bahai tong bahai. Tini sing salahnya, sosial media ni moila nangjak borok munu shurok ni. Bal nangya, nang nungya, nasiki mokol gedalia. Legi lagai tomung rok no tiyai. Amo hai borok rok no. Sosial media ni kacrabo hini mano. Mane sosial media ni kosok kusum borok ta. Tam nin ke normal borok rok ke day by day development ngo improve ngo fiaba. Amo hai borok ke day by day tay bose tolak lego hinke ba. Nung borok no. Jisik pana bengai di, jisik pana menedi, jisik pana freng di. Day, jisik pana kutuk di. Borok abu no. Ukrak zat koitrai bukan sik pana sedam riglak. Buji vai kenable. Tangi inke bong ni wan sukma bai bunyi wan sukma. Mai bai kini different hai. Hor bai sal ni different hai. Avni bagini faidi okor no left side to ni wei. Right side tangai. Ini din hajira suru khalashinai. Uff, bo kepala toki kisak selano jani bo. Pogoi tilang de, kharreoi tilang de. Hini sawi tong kasido. Jesa selapano jodi obrnyu kharreoi tilang kahingkele. Achila boi bai. Chaprini besai hini bengai jakmang no. Hanggar hakem khang somoi. Tolawa naiklai ma tongnai. Bini bukhnai se naidi ba bukhnai. Khaksa henke musuk sutei manjagei. Jabra thina nai tongma hai kalar. Tei khaksa henke kingfisher tok ni kalar kopi khaijak. Bappare. एक वीडियो एक आइडिया Nono habri wiri wo chaprini dunia. Tei bini khaklao bo kikrok suma yak bai. Lap hini sijak teko. Kikrok suma yak bai seimani wagi no. Writing rok nukba kenable tokma kachik jakhai. Henke mukhang o mukhang. Saboni mukhang. Dakoto abong ka chaprini mukhang. Nini amo borok munusu ni mukhang no solia ble kuboino. Tangi inge. Borok munusu ni mukhang to kundi no bakuma perja khaingya. Jenugi bu jimani to am khango. Pura 10 ta sak chabu filter thepakana. Abuni bagino to tabuk ang bai roast khajangan ang tongo. सनम बोलो ना तू मेरी पहला प्यार हो Iko tei masarak free package nuktuk phai kwanu khara bukha bising ang wan chukui tongmani mukhang no tei borok munu surong te bengai lia hinai phiaba bini o mukhang no nugui ang ani wan chukma no change khaima siuka akko khikrok sumo luta deb jakhai mukhang rok bai reels lamjak nugui abo te kuno hojom khai tongman chiu haida reels ke bule slamna muchungjak tero yang acting rok ke bule pura zero bini sai mukhra rok phone se acting ringana kheto maimun mazrawo tok kharina bagai putla slamja go no barnangai kisa kisali lak mai kaise reels prak tong sible ningba mutai rok pro thik ke no jori islamai rohor kan rok no same acting same tomung wow ang je mutai rok sanmani juto mayangai mutai rok no kisa ke believe khayangi tongmani phiaba bongni jodi no gai ang teisa tirini simi mutai rok no believe khaina sengkha बोले फिर ती फेंका थोड़ा देर बाद तो सारा दुनिया सना फोन खा क्या Oma sin rong nugui no baksa borok to buji wis thangbai kana je o jagao tam choli tong haifano tei bo jatre porni mosla sapulei ang rok no explain kai kana riwane very sick bura asukjak gablai borok manjak nogonaruai kajak jotono recording khaijak Bura behia el motokjak avinita buk viral ungjak Ihening dosini bu fanis lepan sa okrang gane avuni bagai jingno no yong daring nai na dadu hini daring nai ihe omti borok no respect wi lap kare nono sing el ko hoy bura behia hini si maring laisinai dei bini swag sanai di ba swag bura te tei oino brisik bai u amti khlai manjagai kok sungjagi tong phuro go sidise biri se bukugo beri tong nung tharna bagai गाड़ फटे तो फटे नवाबी न घटे Papare, tamas korahno nangase pura mohan kam khayei nogo media rak bai phai singjagai proudly asuk tong ma heke se asuk tong sioble nangwa bini ari mi thre thre mkhang no rak thani oke luhapan se paigla kha बमते बता खानो न Nung ba asik biya tei abrisik ke brisik busai tong te teiwa o boyso bai ke abo bura bai phayei tanglayei hai ke rogoman jagi tongba oma dunia ni joto biye lupcha rok no jodi nu huni biye competition khari ken ke chilani bisingon ke o bura biye champion ngai tei burni bisingon ke o brisik biye champion ngai nongni dance okora nong kaise dressing room nuguni bujiu program rok khaina ni thanglai kana henke musalai keta room tei bongni ama hai bakchudi rok nu gai bongni gana ma sa suk tongnai phun nei ma ha ki pura bakha bising wan chukui tong kana mo chirai rok le pura tongna ringya no ani kana upai si borok oro
chapri giri khaitong phai bala sa hinei abuni bagin no gediva bini face expression buntai ek second ni bagi phano se bo ayango nasik phanna ya no bekhna ble